Ke ajakong kave-i ladak helo. Q kedamtang a-election ahut abangke Karbi atum thu ke 160 percent atum abangke ilitum APHLC aphansi pilaplo. Lapen ke kepilap athe ta akaprek National Party atum ke lake akhei aphan le kelang kalidet pu halatum ke election hai nangji, cholong nangji lapu aphan chot anat apot. Amatsi 60% atum ke lam chinilo, amatsi ilitum la ekhei kereng nangji, elongle elongri ta kereng nangji, laso alam chemathasi ilitum APHLC aphansi jasemet nangpi-unlo. Dimasa atum anta ilitum aphan nangpidun, halatum ta chemanghu hak ko-an. 18,000 bak do, halatum ta nangpidun menmen. Lason. And then non ke ekhei le kacherai nangji pulo tangte election ke haivek nangji. Itum amonit atumsi election hai nangji. La akhei kacherai kangtung. Kaike kehangver, akhei kacherai kangtung. Lapen alongri kacherai kangtung. Latum aphan pehaihe te, latum ke itum ekhei ta ave, lapen elongri ta avedet. La apot lasi bang akhei atum ke chini. La apotsi bang ke ha Kheroni bethe ta, lapen ke Rongkut bethe, Rongkut pulote Uttar Borbil, kopi nelo Howraghat. Bang arta ningkan 16 pensi amen ke thapdun halatum abangke. Itum abangke mathakrang la abangke. Amen thapdun ra vote pilongle te itum ke, ilitum politics ajakong ke, ilitum ke cheharjak un-elo. Lahelo alam kethenei le. Lapen politics ajakong jongsi itum arideng avete, latum ke ilitum economic ajakong ta do thekthelo. Ason kaprek social ajakong jat ta do thekthelo lake. Lasi politics ajakong abang, political rights ajakong abang ilitum abang, ya, ilitum along chepedopek thek nangji. La apotsi non itum APHLC atum eklem nangji ke penap pen amat neli thu ke form anta issue etlo, komat mat ma amen kave, chethapdun serak non, lapen non DC office abang, la amen kethapji aphansi klemphrolo pusi pu. Seta itum aphan nangthanthe labang eson alam lo dei. Itum aphan nangthanthe anta. Plain district asonte lake newspaper alongsi pidundetji. Plain district nelitum, neli ke keklem ongsi lang dodak lo laso kam ke. Laso arni pen itum election vote ni, electoral roll kaselam chengpo dei pupo alam paklangdetji. Seta dak alam paklangkle. Anke mo menmen paserek khokji. Chula MP election aphrang ta 200 bak sudo apor na MP. Lake kibi chenanam lo lake. Ilitum amen pachethapdun un-edet nangpo aphan loklo. Ilitum aphan nangperemji aphan loklo. Lasi, la non ilitum lasi jasemet klem nangji, lapen ke ake-ong atum polling station kedam helo pikpik, kedam nang. Kilometer 5, 6, 8, 12 lapu-an. Kilometer 40 lapu-an ta do. La-ante, laso akam abang ke ilitum la klem serak nangji. Polling station akimi ke cheselamji aphan klem serak nangji, a-form ta ron-etlo. CC committee atum arideng si dolo. Lapen mobile phone along ta do arokom. Lake form mobile phone along ta dolo. Kopi a-mobile phone along tong ke-en tong kethekji ne, ketheklongji ne. Google along dam theklong. Ha? Google along. Google along lam damlo te theklongpo. La ilitum kipi apot abang ke. Ilitum office pen kipi abang, ilitum APHLC pen kipi abang ke. CC atum along lapen mobile phone along ta do ti lata. Lo-etlo. Lapusi nanglitum labang ke mathakrang nangnelo, mo menmen ke thekthe-leji. Mathakrang nangne. Ilitum ajakong, political ajakong, political ajakong pulote Karbi atum ke election, lahenlo chini dei. Phak ok kecho, hor kejun, lahenlo dei, poisa kehang, lahenlo politic pulote ti. Netum kipudang laso politics abang kali. Politics hala council along ta cherai thip un nangji. MLA, MP atum aphan paphere thek nangji. Kapaphere thek pulote ne vote nangpipedetji pu, pupe de phereredetji ke halatum ke. Lason ajakong do nangji. Lason ajakong kachepedoji aphan itum ke political ajakong do nangji pu puji. Lasi laso political ajakong chepedode te itum cheplang pelo, lapen kachepedoji pulo tangte voter list along amen chethapdun lap nangji. Kadokave ta phere nangnelo. Ningkan 17 pen, ningkan 17 keplengtang atum an ke amen chethapdun longlo. Lapen ke polling station bang 500 do nangji pu kali. Lapen government LP school dovek nangji lapu kali. LP school do tame ave tame, government building do tame ave tame, polling station ilitum klem un lake. Chuhet ta nelitum klemdetlo. Jirka Ingti arong. Aphrang ASDC ahut polling station pilo ha Singhason. Amat Congress ahut vanpidet. Dak Longnit along vanpidet. Lapen polling station nerkep do, Karbi atum polling station ha Singhason along kedo. Kadokave atum ta vanpilap. Dak Longnit along. Amat Longnit atum ke hadak ke Bongali atum si do boda. Amat Bongali atum si alanglitum amen pen vote pipilap titi. Halatum vang un-e pu an kahelo ke to, gari ta ave, tovar ta ave. Apot vang un-edetpo bang Bongali atum vote pipilap titi. Lasonsi bang kevi. Seta keklem ke itum a-EM heihui atum ke Karbi saisem ta kachalak pu le he, amatha ke. Latum kikoi BJP lapen Congress atum aphan pipedet titi putang. Amat alanglitum aphan vote papipidun longledet. Kachalak pulo amatha de. Kelunei akam lo anta lake. Lasi itum aphan mikir okora pu bang nai pu longpo. Lapotsi polling station abang ke a-rule dolo. Kilometer 2 angbong, amethang arong pen kilometer 2 angbong si polling station dopik nangji. Amonit do, bang pho vet tame, inut vet tame. Neli ke ha North Bengal polling election observer dodunlo. Election observer neli damlo, along polling station kiri dam. Kiri dam mane kedamlo, ka-visit damlo. Teke a wild, jungle si, forest reserve si hat ponput nangji. Lapen hadak kedo ke a-voter ke bang kethom vet. Polling station isi lo anta. Lapot nanglitum lake ning chibi non, bang ke chini. Vote kipi helo jakong lo pu bang ke chini. Lapot bang kethom vet seta polling station isi dokok. Vipidet, lasi itum ta lake phere nangnelo polling station akimi itum kepedo-oji aphan. Mo election menmen ke un-e, non si klem nangji. Nephan report nangpi atum dolo, penang an ke lapen tok ta tokpibomlo, lapen jongsi dolo pu alam te nanglitum ke dak asor ke ketok nangji ke ha Bokajan. Bokajan SDO aphansi lo tok nangpo.